Horas ma di hita saluhutna. Di pinompar ni ompungta Silahi Sabungan, siualu turpuk na marojahan tu Silahi Nabolak. Topikta di borngin on i ma di adat sijagaron manang sanggul marata dohot pangarapoton. Lapatan ni angka suansuanan na binahen tu sijagaron. Asa tung jahahon hami ma sian jolo on, sijagaron i ma songon tanda manang patuduhon naung marpahompu na monding i. Molo holan marpahompu sian anak dope, dipeakkon ma di sabola siamun ni simanjujung ni na monding i. Molo holan marpahompu sian boru dope, di sabola hambirang ma. Molo dung marpahompu sian anak dohot sian boru, dipeakkon ma di ujung ni simanjujung ni na jumolo. Molo dipatupa ulaon pangarapoton, pangarapoton raja pangarapot ingkon ma hombar tu naung ditontuhon. Nang songon i natuatua na boi mangulahon pangarapoton, saboiboina raja pangarapotan ingkon natuatua naung marpahompu sian anak dohot sian boru. Boru do. Jala ndang mabalu, ingkon singkop dope. Huhut ingkon raja idaon pangalahona. Tarsongon on ma pardalanna mangulahon pangarapoton. Martangiang, dung i patandahon diri dohot hagabeon ni raja pangarapot. Loloan na sari matua manang saur matua. Jongjong ahu dison jumolo marsantabi 10 jarijari, pa-11-hon simanjujung. Di bagasan unduk dohot serep ni roha, nunga hujalo di na naung dipatujolo ahu gabe raja pangarapot di ulaon pangarapoton ni natuatua naung sari matua manang saur matua on. Ahu sari matua manang saur matua margoar Maroloan Sinurat. Mangalap boru ni raja i boru Sagala. Titir maranak, titir marboru. Marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Di hatuaonku margoar ma Ompu ni Sitondi. Songon i ma di hita saluhutna songon topik ni adatta parsiajaronta di borngin on, diuduti damang ma. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondingku mangulahon pangarapoton on, lujuluju ma angka parsaulian. Dison ampang dohot jual. Ampang dohot jual binahen panuhatan. Asi ma antong roha ni Tuhan, nunga gabe natuatua on, umgabean ma angka pinomparna sundut na umposo. Dison eme na marnunduk. Eme sitamba tua ma parningoman ni siborok, Debata do silehon tua, luhut ma hamu pinompar ni natuatua on diparorot. Dison hariara, tubu hariara di holang-holang ni huta. Tubu ma anak na marsangap dohot boru na martua. Dison baringin. Martantan ma baringin, marurat hariara. Horas ma tondimuna madingin, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Dison sanggar, asa binanga ni Siporing, binongkak ni Tarabunga. Muli tu sanggar ma amporik, muli tu ruang ma satua. Sinur ma pinahan gabe na niula, simbur magodang ma dakdanak, songon ulushon pura-pura. Horas ma angka naung magodang, penggeng sahat ro di saur matua. Dison silinjuang. Asa lomak ma silinjuang, lomak so binaboan. Tu dia pe mangalangka pomparan ni natua-tua on, disi ma dapot parsaulian. Dison ompu-ompu, on ma raja ni duhut-duhut di halak Batak. Mangido tu Amanta Debata asa dilehon habisuhan dohot hapistaran tu angka pinompar ni natua-tua on. Dison gambiri simiak-miak. Mangido tu Amanta Debata asa dimiahi sude ulaon ni angka pomparan ni natua-tua on. Dison sihilap. Asa manghilap ma sian na dao, manjou sian na jonok. Asa dapot ma sirongkap ni tondi ni angka pomparan ni natua-tua on, na so marhasohotan dope. Dison pira ni manuk, mangidohon hagabeon jala torop pinomparna. Asa pir ma pongki bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondingku mangulahon pangarapoton on, luju-luju ma angka parsaulian. Iya. Dison ampang dohot jual. Ampang dohot jual binahen panuhatan. Asi ma antong roha ni Tuhan, nunga gabe natua-tua on, umgabean ma angka pinompar sundut na umposo. Dison eme na marlundu, eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Debata do silehon tua, luhut ma hamu pinompar ni natua-tua on diparorot. Dison hariara. Tubu hariara di holang-holang ni huta. Tubu ma anak na marsangap dohot boru na martua. Dison baringin. Martantan ma baringin marurat hariara. Horas ma tondimuna madingin, tumpahan ni Amanta na martua Debata. Dison sanggar, asa binanga ni Siporing binongka ni Tarabunga. Muli tu sanggar ma amporik, muli tu ruang ma siatua. Sinur ma pinahan gabe ma na niula. Simbur magodang ma angka dakdanak songon uluson pura-pura. Horas ma angka naung magodang, penggeng sahat tu ro di saur matua. Asa lomak ma silinjuang, lomak so binaboan. Tu dia pe mangalangka pomparan ni natuatua on, disi ma dapot parsaulian. Dison ompuompu, on ma raja ni duhutduhut di halak Batak, mangido tu Amanta Debata, asa dilehon habisuhon dohot hapistaran tu angka pomparan ni natuatua on. Dison gambiri simiakmiak, mangido tu Amanta Debata asa dimiahi sude ulaon ni angka pomparan ni natuatua on. Dison sihilap, asa mangkilap sian na dao, manjou sian na jonok. Asa dapot ma sirongkap ni tondi ni angka pomparan ni natuatua on, na so marhasohotan dope. Dison pira ni manuk, mangidohon hagabeon jala torop ni pinompar. Nuaeng pe tangkasan ma anak dohot parumaen suang songon i boru nang hela. Di ho anaha dohot hamu inang parumaen, suang songon i di boru dohot di helanami. Di tonga ni maujana loloan sari matua, saur matua on, tangkasanku tu hamu. Molo tung adong dope sidabudabuan manang utang piutang ni natuatua on uju di ngoluna, so harus singkop dope dipasidung, boha rade do hamu pasidungkon jala paulihonsa. Rade do hami laho pasidungkon jala paulihonsa. Singkop ma i bahenonnami, rajanami. Songon i ma nang boru siangkangan dohot hela dialusi ma. Rade ma hami manungkolungkoli hulahulanami laho pasidungkon jala paulihonsa. Nuaeng pe gabehononta ma pangarapoton on. Parjolo dijou ma pengurus parompuon ni hasuhuton laho mambuat ringgit sitio soara sian pinggan laos dihatahon rapot gabe rapot sari matua, saur matua ma tutu, tutu on di pinompar ni natuatua on. Nang di hita saluhutna, diuduti ma manjou mewakili pinompar ni natuatua on. Boru dohot bere, punguan marga sian sektor wilayah manang Jabodetabek, raja ni dongan sahuta, pangula ni huria, aleale, protokol, panamboli, raja parhata, diuduti pangidohon horong ni hulahula dohot tulang. Parpudi ma horong na dipinasahat saput, laos nasida ma manutup ulaon pangarapot marhite tangiang. Songon i ma songon simulasina. Pinasahat ma tu. Jadi mauliate ma di hamu saluhutna, marhitehite parsiajaranta borngin on jala laos tasimulasihon ate. Jadi molo pe ndang diulahon hita on manang sude hita turpuk mangulahon on, alai na ingkononta do botoonta, alana ndang gabe holan pelaksana hita, alai boi ma gabe raja panuturi. Jadi do, aha do arti ni sijagar on? Songon dia parpeakna? Jadi do, songon dia do hatahatana? Jadi tangkas dison ate. Jadi alani do di hamu angka damang, Denggan ma simpang hita on, marguna do on, molo pe hita ndang mangulahon, pinomatna hita manuturi na naeng situturanta. Asa tanda hita na ro tu harungguanta on. I ma ate, amang ate. Jadi mauliate ma marhite-hite parsiajaranta borngin on, marsangap ma Tuhanta, marsangap ma ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan simalum turpuk na marhojahan tu Silalahi Nabolak. Horas ma di hita. Horas.